Uwo wese azotoba canke agahohotera abandi azohanwa hakurikije amategeko. Muganagira nsaba abacamanza baze barabe, kuko uwutovye amatora abatovye kazoza k'igihugu, barabe ka kandi bita circonstance aggravante. Amategeko arashobora gukora, muga nk'umuntu ashaka gutoba kazoza k'igihugu cacu, naho bamucira urubanza barashirako akantu bita circonstance aggravante, wamenje. Nico gituma asaba abacamanza, umuntu azotoba amatora, ako kantu baze bame bariko bakaraba, baraba amategeko, ariko n'ako kantu, kuko n'umuntu ashaka gutoba kazoza. Aho bizogaragara yuko biriko bigenda nabi, dusavye ko vyovugwa kare, ntihagire abavuga ari uko bahejeje gutangaza amajwi, babivuge kare kugira ngo dutosore hakiri kare. Iyi ni yamamazo twuguruye icese igiye gutuma n'inshuti z'Uburundi zikurikirana cyane uko Abarundi twifata mu mahiganwa ya politiki.